Witam pięknie, witam, no i zaroski się pytam, jak wam też mijają te dni święta, no bo latoś te święta są troszkę dłuższe. Witam w ta poświąteczno, ale jednak świąteczno niedziela, witam we szlagierach i wicach, witam pięknie z restauracji Brawita, kiero jest w Rybniku na Ligocie. Wiecie, jak sam wonio sztyjc coś rychtują, te soki ze swojskich owoców, te swojskie ciasta, no bo wszystko na godni święta. Ku temu oczywiście rychtuje Ewa z firmy Berger jakiś dobroci, no bo taki już rychtuje troszkę na Sylwestra, na Nowy Rok. My się już też rychtujemy z naszą pieśniczką, z naszym teledyskiem. Zaroski się coś pięknego obejrzymy, a potem obejrzymy, kto też do nas przyjechał. Witajcie górskie szczyty, witajcie leśne mły i wskażcie mi tę ścieżkę, tę, po której tu przed laty szłam. Spotkałam tu chłopaka, co stado owiec gnał. Gorące usta swe, gorące serce swoje dał. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Wspomnienie dziś jak bumerang powraca ciągle to o chłopcu, co tak kochał i na pamiątkę zdjęcie swoje dał. Choć było już tak dawno i został starty ślad, w pamięci jeszcze mam tę miłość z dawnych lat. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Domek mój mały wśród skał, wiatr tu na smykach mu gra, pełną miłości tę pieśń, tej niespełnionej do dziś. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości
pierwsze kroki stawią bajkę twój. Cięgiem rozgląda się, czy mama z tatą Kaś w poblisku są. A do dziadków wnuk to też cudowny życia z życia dar. Niech rozkwitą dom i rośnie tym nasz najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pokrzepi. Kochane dzieci, niech zdrowie pogoda sprzyja wam. Największa radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pokrzepi. Kochane dzieci, niech zdrowie pogoda sprzyja wam. Ty jeszcze ważysz na święta, czy już na po świętach? Nie, ja się szykuję już do Sylwestra. I co to będziemy mieć? No zrobimy takie 2 przystawki na Sylwestra, jakby ktoś robił w domu. Ty by To im mógł- lepszy powiedz, czyś te lody jadła na święta, co my ci przyrychtowali. Ja. I Bardzo co? dobre. Bardzo dobre, prawda? Pyszne. Ale to też będzie dobre. To będzie też bardzo dobre. Lody od firmy Bravita są takie dobre jak te wyroby z firmy Berger. To godej, co rychtujemy na Sylwestra, na Nowy Rok. Więc tak, zrobimy tatar, Mhm. ale zrobimy go z szynki surowej wędzonej. Mm. Do tego dajemy cebulka, pieczarki i ogórek. To tak nietypowo jak na tatar, nie? Bo No właśnie coś takiego innego, jest bardzo fajnie to wygląda na stole. I to wszyscy, co robią w domu Sylwestra albo chcą coś przyrychtować, to coś takiego Mogą se zrobić. Mogą se zrobić, ja. Dzisiaj właściwie będziemy robić 2 takie przystawki i obydwie będą właśnie z polędwicy surowej wędzonej. Mhm. Ogóreczek. Czyli mamy taszynka, cebula, ogórek I pieczarki. i pieczarki. To będzie dobre. Powiem Ci, że po takim świątecznym jedzeniu, jak już wszyscy mają dość tej ryby, makówek, moczki, to taki coś jest rychtek fajnie zrobić. Wiesz, przy Sylwestrze musisz przygryźć, nie? Wiadomo jak jest, nie wiadomo jak będzie. Słuchaj, ty już to mieszasz, to jeszcze raz, żeby Josia to też mógł zapamiętać. Mamy tak, cebula, Polędwica surowa wędzona zmielono. ja. Cebula, pieczarka konserwowa i ogórek konserwowy. I to wszystko razem. I nic więcej nie dodajemy, żadnych przypraw, bo polędwica jest już przyprawiona. Możemy sobie to fajnie uformować i dać na talerzyk. I do tego zrobimy jeszcze właśnie drugie z polędwicą wędzoną. Z melonem. A jajka do tego nie dowoż, żółtka? Nie, trzeba. Paweł, nie trzeba, bo polędwica jak się zmieli, ona jest właśnie fajno tak okleisto, więc nic nie trzeba do tego dodawać. Nawet latem można robić taki tatar.
No ja. No, To też jest ważne, bo wiadomo, że nieraz ludzie się boją tak. robić tatar. A tu nie ma obawy. A teraz mamy melona. Mhm. Twardo ma ta skóra. Melona kroimy na małe kawałeczki. Wykałaczki według uznania. Ja. Wiesz- Skóra z melona, jakby kto chciał, może dawać na kompost, bo cytrusy, cytryna, pomarańcze niespecjalnie zakwaszają, ale melon możecie dawać. Jak kto ma większa zagroda, zrobi się kompost, za 2-3 lata będzie miał taką ziemię, że nie będzie musiał w marketach kupować, będzie się mógł byle co posadzić albo posiąść na wiosnę. Taki szaszłyk z tego robimy. Ja. Przeważnie się nie czeka na nowy rok, bo to zaś jest człowiek rok starszy. No, Ale muszę Ci powiedzieć, że coś takiego się przyrychtuje, to będę czekał na Sylwestra i na Nowy Rok. to na pewno. I w zależności od tego, wiele będziemy mieli gości w doma, to musimy się tego melona z tą szynką przyrychtować więcej, albo mniej, bo to się dość fajnie bierze Ja, z to talerza, się, jak nie? się do tego wciągniesz, to Ja. koniec. Ty, Ciebie to wartko idzie, to już tatar masz zrobiony, te szaszłyki masz przyrychtowane, jeszcze co sam rychtujesz? No jeszcze do tych szaszłyków właśnie robię sos czosnkowy. Mhm. Jogurt naturalny, gęsty, majonez, czosnek, sól i pieprz. Troszeczkę koperku możemy dać. Czosnek krejesz tak drobno, ja? Ja, czosnek krejano. On jest wtedy taki, mi się wydaje, bardziej ostrzejszy jest ten sos, jak jest pokrojony Ja. czosnek, a nie zgnieciony. Co najostrzejszy to jest sos, jak ten czosnek pokrejesz albo zgnieciesz i go dosz i za 2 dni ku niemu przyjdziesz. A to na pewno. To wtedy jak to puści, Całą lodówkę mówią. ja, na drugi dzień jeszcze wszyscy wiedzą, że wieczór to jest sos czosnkowy. No ale to jest zdrowe, a wiesz, pora mamy taki czas, że roztomańte choróbska, jakieś grypy krążą, a jak to poje czosnku, cebulę, Tak, to go się byle co przyjdzie nie chyca. teraz, Ja. dokładnie. Jogurt naturalny. 3 łyżki majonezu. Mhm. Sól. Pieprz. I troszkę koperku. Wyfirlamy se to. Dodajemy i możesz próbować. I mamy to fertik. Mamy tak to to fertik. wygląda. Rychtyk bardzo fajne. Ale wiesz co Ci powiem? Na drugi dzień są ogórek też nie ma zły. Ja, a woda jeszcze lepsza. Zaglądamy na pieśniczka, a tam nie będzie nic o ogórkach. Nad lasem widać błysk i kłęby dymu tyż. Hej ludzie, co tam się do licha dzieje? Na alarm bije dzwon, syryny słychać tun. Zaś zapach dymu wiaterną przywieje. Już fajerwera leci na sygnale. Szykownych fajermanów wiezie tam. I żaden się nie boi ognia wcale, bo z siebie wszystko przeca musi dać. Na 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 na.
poszły w ruch, bo koszty z nich to zuch i wszyscy są pogodni i weseli. Zgaszony ogień już i pusty jest już wóz, bo to ćwiczenia fojermany mieli. I takich akcji i nową życzymy, nic więcej przeca nie potrzeba wam, bo w sercach ogień sami ugaszymy, a dla was niech zostanie ciepły kąt. Na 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 na. Chłop przychodzi o 3:30 nad ranem do domu, la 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 la, baba go do Kierysia dowraca, kiedyś to był, a on go do cicho, jeszcze nie rycz. I on nie wrócił, no przyszedł po gitara. Są już z nami nasi goście. No tak, no mijają tego dni święta, już w zasadzie dziś po świętach, ale ta niedziela to jeszcze taki świąteczny dzień, 27 grudnia. Jak widzicie, od burgera mamy pierogi, to nam zostało jeszcze z pierwszego święta, ale są rychtyk dobre, muszę powiedzieć, fajnie nam sam woniają. Fajnie se śpiewamy, fajnie gromy, fajnie ważymy, a od śpiewania, od grania i od ważenia to też ja, Andrzej Kocyba, bo ty też w domu ważysz, pra? To znaczy ja nie ważę, bo nie bardzo mam ku temu zdolności, ale świetnie gotuje moja żona i syn. Właśnie, o to chciał powiedzieć prawie, wiesz, no nie wiedział jak zacząć, ale dobra, to powiedz, coś miał dobrego uważone na święta. No na święta jak zwykle makówki, to jest chyba na pierwszym miejscu, potem jest kaper, taki fajnie przysmażony, no i jeszcze moczka są, uwielbiam ją, szczególnie jej żona, chociaż syn tego nie lubi, ale robi ta moczka czasami To specjalnie do was. do nas. To ty się może rychtyk fajnie, wiesz, wszyscy koło ciebie chodzą, co ty musisz robić? To właściwie się tu zastanawiam, bo tak, na zewnątrz te wszystkie lampki to syn robi, żona w domu sprząta, ja trochę pomogą, a waży też żona teściowo też, a ja tak, ja smakuję to wszystko, czy to jest dobre. A ty przynosisz ten szmak ku temu. Tak jest. Ja? No to pięknie, to się może rychtyk fajnie. Geszynki żeś miał pod choinką? Geszynki były piękne, jak zwykle. Poza tym z geszynкami jest tak, że w mojej rodzinie jest tak, że teściowo i syn mają urodziny w grudniu, no i oni mają takie doppel prezenty, Ja. czy mają podwójne. Nie wiem, czy zyskują na tym, czy tracą, ale Wiesz co, z jednej strony pięknie, bo to możesz wszystko Za jednym za szlagiem. jednym szlagiem, ale oni zaś muszą czekać potem 11 miesięcy, nie? Ponad. no to potem na te- wymyślimy sobie może jakieś prezenty takie na zajączka na przykład. Wiesz, ja znam takich ludzi, co przykładowo mają Geburtstag w lutym, no aby chcieli mieć taki fajny grill party, no to się to przenoszą na lipiec. Dobry pomysł, Widzisz to? bardzo fajny. Też możecie się przenieść na lipiec. Zaglądamy na pieśniczka teroski. Zaraz powiem czemu. To jest pieśniczka kaj jo śpiewom Andrzej Gro. To jest pieśniczka kapeli ze Śląska dla panien. Ty tam grasz na gitarze, jakbyś Ja. nie wiedział. Ja, posłuchajcie. Zaglądamy. Joje młodo nowa lika, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze wydać,
się nie chcesz wydać, mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli, kaj się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać, mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli, kaj się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać, mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli, kaj się całko wieś weseli. Czemu ty się nie chcesz wydać, mogliby my razem bywać na muzykach przy kapeli, kaj się całko wieś weseli. Pieśniczka dla panien, pieśniczka, która jest też na naszej płycie szlagiery listy szlagierów. No, już je po godnych świętach to raczej pod choinka nie kupicie, ale oczywiście te płyty możecie się u nas zamawiać pod numerem telefonu 789 099 111, 789 099 111, albo przyjedźcie po prostu do nas, do Szkolaka, do Rybnika na ulica Kościelno, tam wielki, srogi sztant ze śląskimi szlagierami. Tam oczywiście też płyty wszystkich innych wykonawców, Grzegorza Poloczka, Klaudii Chwołki, Baby z Hopem, ponad 100 płyt i między innymi szlagiery, listy szlagierów. Andrzej, słuchasz się tak czasem szlagierów przez święta, Czasami se puszcza, jak nie sprzątam. ale bardziej szlagiery czy bardziej kolendy w tym świątecznym czasie? Wiesz co, jeśli chodzi o kolendy, to ja już tak właściwie zaraz po wszystkich świętych uczę dzieci kolęd. Muszę ci powiedzieć, że ja pierwszy zaczynam świętować chyba, oprócz marketów, które wystawiają tam swoje Ach, to jakby świecidełka, szło, nie? to już 1 września choinka ale będzie. ja już tak nie? od lat to robię, bo uważam, że kolendy to chyba są takie największe szlagiery i najbardziej dzieci lubią właśnie śpiewać kolendy. Bo nie każdy wie, że ty się z muzykiem z wykształcenia i ty uczysz dzieci grać na czym? Na gitarze? Na gitarze, no i śpiewać też. I czasami. śpiewać kolendy, to tak się myśla, że kole 20 grudnia to ty już masz kolęd dość, bo Mi że się już- wszystkie mi się w prześpiewał. nocy śnią. Rychtyk ci się w nocy śnią kolendy? Ja. Szczególnie nad ranem, jak nie idzie potem usnąć, nie? Mhm, no to o kolendach byś mógł długo gadać. Twoja ulubiona kolenda? Cicha noc. Cicha noc. My zaglądamy na kolenda Cicha noc, bo tak zarządził Andrzej Kocyba. Cicha noc, święta noc.
kolendy piękne, ale nie ino o kolendach będzie godał zespół Serwus, który dzisiaj pierwszy raz w naszym programie, pierwszy raz w szlagierach i wicach. Co wy grocie tak rychtyk, powiedzcie? My gramy folk. Wy grocie folk, Folk. czyli tak rychtyk ludowo. No nie do końca, stylizacja. Trochę nowocześnie, ale sięgamy do korzeni. Jakieś przykłady takich najbardziej waszych ulubionych ludowych pieśniczek, oczywiście takich, które wy grocie. Zachodzi słoneczko w zielonym gaju. Myślę, że to są takie hity, które wszyscy słuchacze znają. Ja zaglądam właśnie na waszą płyta. Jest tu ta pieśniczka w zielonym gaju, pieśniczka numer 12. Fajnie, bo 12 to jest taka fajna liczba. Zachodzi słoneczko to jest trójka na waszej płycie. To jest wasza nowa płyta. To jest nasza pierwsza płyta, bo zespół Serwus wydał pierwszą płytę w tym roku. Pierwsza płyta zespołu Serwus. Od razu narzuca się właśnie wasz imidż, narzuca się to, jak będziecie grać. Lepiej zaglądać teraz na ta pieśniczka w zielonym gaju, czy lepszy na zachodzi słoneczko? To jest obojętnie. Ja Ci powiem bardzo ciekawą rzecz, że chyba jesteśmy jedyną kapelą, która aranżuje te utwory trochę po tyrolsku, po alpejsku. No to Czyli gramy z akordeonem, trąbką, klarnetem, żywe instrumenty. Będzie się podobało. zaglądamy teraz, jak też to są zaaranżowane te pieśniczki po tyrolsku. Książniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą jedwabne niteczki. Kręć wrzeciono, widź się tobie bić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić. Poszedł do królewca młodzieniec z wieciną, łzami się zalewał, żegnając dziewczyną. Kręć wrzeciono, widź się tobie bić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić. Gładko idzie przędza wesołej dziewczynie, pamiętała 3 dni o wiernym chłopczynie. Kręć wrzeciono, widź się tobie bić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić. Inny się młodzieniec podsuwa z ubocza i innemu rada dziewczyna ochocza. Kręć wrzeciono, prysła wątła nić, wstydem dziewczę płonie, wstydź się dziewczę, wstydź. Książniczki siedzą jak anioł dzieweczki, znowu sobie przędą jedwabne niteczki. Kręć wrzeciono, widź się tobie bić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić. Rychtyk ciekawy aranż jest tej pieśniczki. Jak to się zaczęło, żeście zaczęli tak grać? To może Dagmara coś powie ciekawego. To godaj. Jak ona zaczęła Ale ze mną. jak żeśmy zaczęli grać? Żeśmy w ogóle zaczęli grać, czyśmy zaczęli grać taką muzykę? Jak to się stało w ogóle, żeście zaczęli przygoda z muzyką? No bo to jest ten początek. No, przygoda z muzyką to chyba od urodzenia już miał mąż we krwi. On skończył szkołę muzyczną, ja nie miałam takiej przyjemności, aczkolwiek zaraziłam się tym od niego. No i tak już zarażone zostały nasze dzieci, które tu i dzisiaj są i cała reszta, która tu z nami nie jest, bo najstarszy z nami dzisiaj niestety nie mógł Jak przyjechać po świętach. muzycy z naszej grupy złapali bakcyla. Złapali bakcyla, tak. Zaczęło się to już dawno, w 90 latach. Potem poszło w 98 trochę byliśmy za granicą, pograliśmy takiej właśnie muzyki tyrolskiej, skąd te właśnie stylizacje naszych utworów ludowych w takim właśnie klimacie.
Potem nasz tyrolski zespół, który funkcjonuje równocześnie z naszym zespołem serwusowym. No i tak się dokręci do dzisiaj. I tak do dziś o grocie. A kaj grocie? Tu ino w naszych regionach, czy w całej Polsce? No, gramy w całej Polsce i gramy, ponieważ my mieszkaliśmy do tej pory w Cieszyńskim, w Chybiu, pozdrawiamy oczywiście Chybię, blisko granicy czeskiej, blisko Słowacji, bliżej już, no może trochę dalej do tych Niemiec, do Austrii, więc te granice żeśmy też przekraczali z tą właśnie muzyką. Po tyrolsku fajnie grocie. Obejrzymy się tyrolski pieśniczka. Pro-tyrolsko nie jest. Właśnie, nie jest tyrolska. Całkowicie polsko i mało kto ją gra. No to zaglądamy na ta nie tyrolsko, ale zaaranżowano po tyrolsku pieśniczka. Zachodzi słoneczko, za las kalinowy. Drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Na sadek wiśniowy i na rozmaryjon. Powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moją? Powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moją? Powiedz mi Kasieńko, powiedz mi na razie. Niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki talary kosztują. Jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Zaszło już słoneczko. Dzieciom